You disappoint me, Miss Carreras. I thought you more than capable of dispatching one petty tag-along. Have I overestimated your abilities? No, sir. I can't explain it. You saw me kill him. I don't know how he survived. Ah, we can address your stunning incompetence later. You have the vessel, yes? Yes, sir. Yes. Excellent. The hour of my ascension draws near. Count yourself blessed to pay witness. As you say, sir. Ever the unhurried. A demonstration is in order. Do you see now, Miss Carreras? Soon, I will be capable of so much more. Thanks in part, at least, to our lovely guest. And now, I need some volunteers. I think a promotion is in order. Well, if you will excuse me, I still have much to do. So, so much to do. No! They're leaving! I'm not letting them take Eva again! Wait! Eva! Don't disappoint me, Miss Carreras. I tend to get a little moody when I'm disappointed. Good luck, boys. Neue Fähigkeit, der Umwandler. Convert him! Use the power of the sacred warrior! Ja, Mann, den wandel ich nicht um, den erschlag ich. Ja, und jetzt? Hat der was gebracht? Schaut irgendwas aus. Ab damit. Das hilft zumindest. Geht das? In Deckung. Yes! Now this one fights on the Ach so, kämpft er für mich. Ja gut, wenn er meint. Und Abfahrt. Flames of Kanita Howe! Ach so. Der Profi. Der hat noch nicht genug. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Haben wir noch was? Pass auf, da blinkt was. Das brauch ich nicht. Kukulkan's fangs can help you bridge this gap. Also. Moment. Ein Brief. Marlowe, these notes are getting harder to leave behind. Long is stepping up security. I'm still safe, and I hope you are too. Long has been flying us from temple to temple in his helicopter. We're never at each one for more than a few minutes. Long is in a big hurry and keeps talking about being finished by sunset. The stuff he's been having me translate is getting weirder. The symbols and language are bizarre. I know you hate it when I get technical, but parts of it are written in proto-cuneiform, which suggests it's much older than its surrounding ruins. Be careful. So, wie schaut da aus? She's escaping to the other side. No, really? Die Erzentladungsanlage. Oh, dann sieh doch. Ja, Freunde, besten Grüßen zurück. Jetzt brauch ich erst mal ein bissel Mana, gell? Ja, geh doch, hä? Der wollt mich feige von hinten schießen. Attention, workers. It has come to my attention that productivity has fallen dramatically. Any workers found abandoning their posts will also find themselves falling dramatically. Oh Gott, was haben wir da schon? Oh Gott, wo treibt er? Ja, schaut mal, jetzt hab ich einen Bug entdeckt, um Gottes Willen. Ja gut. So lang ich aufsteig, gell, ist mir das wurscht. You led straight to Xibalba. Mann, war elegant abgegangen. Ah, Choo-choo. Take your time and try again. Jetzt bin ich schon besser aus. Pass auf, sagen Sie, wie es wird. Da danke ich mich noch. Nur dreimal. Sammle alle Kugeln auf. Warum? Personnel are encouraged to report on-site infestations of ferocious jungle beetles. Faster! Faster! Alle Kugeln, sagt er. Hab ich schon alle? Noch nicht, oder? Ja, gut. Hey, zieh ab. Moment, da muss ich mitmischen. Ohne mich geht doch nix. If only there was some kind of conveniently placed gun for me to take out these choppers with. Ein Glück, dass die nix aushalten. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Hast du nur oder was? Ja, Mann, jetzt sind die Hubschrauber ausgegangen. No. No! Katastrophengebiet. Damn it! I was so close! Perhaps you two better heed your spirit guide. Thanks a lot. That's real helpful. Take solace. We have not strayed far from the path. The sorcerer's assassin is still close, relatively speaking. Hey, do schau her. Wird aber idyllisch, ey. Im Dschungel. Los, Käfer, so bin ich. Way out, over near the ruins. Zur verlorenen Stadt. The Temple of Ahtabi. We gave offerings to the Kinich Ahau in this holy place. I ate my first human heart here as a child. It is not as bad as it sounds. I did not rip it from the man's chest. I let his wife do it. It was my first official act as king. You have to tell me a story about something nice. Hallihallo. Like kittens or rainbows or whatever. Okay. Did you know rainbows are an omen of death? Mixt sich mir nix. Wo denn? Nein, Mann. Stirb. Wahrscheinlich mit der Waffe, oder? Das dankt mir noch. Ferocious monarch scorpion! Ein Monarch-Skorpion, oh Gott. Das hört sich gut an. Ich glaub, der ist lästig. Ja, ja, lästig und ein bisschen widerstandsfähig. bleed Luder. War nix. Jetzt komm ich von hinten. Jawohl. Halt net. So. Jetzt kann ich aa noch missbrauchen, schee. Die is schee. Pass auf. Schluss damit. Wie schaut's denn aus mit Energy, hä? Gibt's so was?